Late nambat 22. Cimawhin kikona le phatna la. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong nusia na hi hiam? Nong huh nading ka hong thumna panin bang hangin gamla om na hi hiam? Ka Pasian aw, sunin kong kiko a, ahi zongin nong dawng kei hi. Zanin zong ka kiko a, ahi zongin lungsim nopna ka mu thei tuan kei hi. Ahi hangin nang na siangtho a, Israel-te pahtawi-in na tu hi. Ka pate un nangmah hong muang uh hi. Amaute in hong muang uh a, nangmah in amaute na honkhia hi. Nangma tungah amaute in hong ko uh a, amaute kihon hi. Nangmah hong muang uh a, guaksuak lo uh hi. Ahi hangin kei pen lungno khat bang lel ka hi a, mi ka bang kei hi. Mite ko gawpgawp, mite simmawh ka hi hi. Hong mu mi khempeuh in kei hong zahko in hong mukpiksan uh a, a lu uh hong peisan hi. Topa tungah amah in ama thu ap hi. Amah kihonkhiasak un. Ama deih ahih manin honkhia ta hen, hong cihsan uh hi. Ahi hangin nang pen gil sung panin kei a hong suaksakpa na hi a, ka nu ang sungah a muanhuai-in keimah na hong kem hi. Ka suah tunga kipan nangma tungah kong tung a, ka nu in hong pai lai-a kipan keima Pasian na hi hi. Haksatna nai ahih manin kei tawh kigamla om kei in. Kei a hong huh ding kuamah dang om lo hi. Bawngtal tampi takin kei hong umcih uh a, Bashan gam bawngtal hatte in kei hong umcih uh hi. Humpinelkai hawk a, sabawh nuam bangin amaute in kei hong kamkat beba uh hi. Tui buakkhiat bangin kei hong kibuakhia a, ka guh ka tang khempeuh kilawi mang khin hi. Ka lutang khuainun banga ka awm sungah tui suak hi. Ka thahatna leibel phel bangin keu a, ka lei zong toncip ta hi. Nangmah in leivui sungah kei na hong koih hi. Ka kimah uite om a, siatna bawl mi honkhat in kei hong umcih uh hi. Ka khut ka khete hong sunlet zo uh hi. Ka guh khempeuh kimu thei hi. Amaute in hong sal gega uh hi. Amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawm nadingun lai-ai a san uh hi. Ahi hangin Topa aw, gamla om kei in. Keimah a hong huhpa aw, a huh dingin hong manlang in. Namsau panin keimah hong hon inla, uite kiang panin ka nuntakna hong hon in. Humpinelkai kam panin keimah hong hon inla, gamsialte kipanin a cimawh keimah hong hon in. Ka u ka naute tungah nangma min ka gen ding a, mihon kikhopna laizangah nangmah kong phat ding hi. Topa a zahtak mi khempeuh aw, amah phat un. Jakob suan mi khempeuh aw, amah minthangsak un. Israel mi khempeuh aw, amah lamdangsa un. Bang hang hiam cihleh amah in a thuak mi gimna simmawh bawl lo a, zongkih bawl lo hi. Ama kiang pan a maisel lo a, ama tungah a koh ciangin amah in a za hi. Mihonpite lakah nang kong phat nading na piangsak a, nang a hong zahtakte mai-ah ka thuciamna kong pia ding hi. Gimna a thuakte in khamtakin ne ding uh a, amah a zongte in Topa phat ding uh hi. A lungsim uh nuam tawntung ta hen. Leitung mi khempeuh in phawkin Topa lamah kihei ding uh a, minam khempeuh in ama mai-ah bia ding uh hi. Bang hang hiam cihleh ukna pen Topa aa hi a, minamte tungah amah in a uk hi. Hi hi, a kiphasak mi khempeuh ama mai-ah kunsuk ding uh a, a si thei mihing khempeuh ama mai-ah kun ding uh hi. A hong khangkik mite in ama na sem ding uh hi. Mite in a hong piang lai ding mite tungah Topa thu gen ding uh a, a suak nai lo mite tungah ama sepsa hotkhiatna thu gen ding uh hi.